pagi sereta selamat Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu iya Sabat kesembilan dalam kuarter tiga. Begulai enggau aku Ratna deka ngiring dalam acara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekula Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring Saudara Willie enggau Saudari Molly. Diatu kitai deka ningaka berita misyen iya deka dibacha oleh Shien Semili. Diatu kitai deka begulai enggau Pastor Jacob Tupek dalam pelajar Sekolah Sabat. Lagu pemuka kitai, Enam Ari Udah Ngelebus. Selamat pagi enggau selamat hari Sabat ngagai kitai semua. Berita misyen kitai kena sehari tu iya nya ngerayap baka anak mit ari menua Guinea. Watak utama kitai Omo Tore ke berumur 55 taun. Omo Tore pen berengkah sakit udah laki iya mati. Kedua patung iya kembai lalu pedis amat. Iya enda ulih tinduk lebuh malam. Iya enda ulih bejalai. Taja pen iya udah tuai, iya nyau ngerayap baka anak mit dalam rumah iya di Conakry, Guinea. Siku aya iya ke udah tuai benama Amara, mai iya berubat ngagai mayuh bengkah hospital. Tang, nadai lutur ulih ngubat iya. Dibai iya ngagai sida manang sida dukun tang sida nya mega nadai ulih ngubat iya. Iya gegaring datas katil ba rumah sida ke endur iya diau begulai enggau aya iya Amara, siku adi indu enggau bisi selusin kaban belayan ke bukai. Empat taun ngelebus berubah. Empat taun panjai iya merinsa natka pemedis. Empat taun panjai iya enda ulih bejalai. Bisi hari siti Omo ninga adik indu iya berandau enggau temuai ba bilik siti. Temuai nya macha ayat ari Bup Kudus lalu besampi. Omo tu ukai orang Kristian, tang Iya deka ke orang bisi besampi ke iya. Enggau rinsa iya ngirit diri nurun ari katil lalu ngerayap baka ngagai bilik siti ke endur adi iya ngangau enggau temuai nya berandau. Tolong besampi aku mega, ku iya minta kasih. Temuai nya Tranquil Fasina Tono. Berasai tekenyit meda siku indu tuai ngerayap ba lantai. Tang iya enda besampika indu nya maya nya. Tiga hari udah nya, Omo ninga orang nekung pintu lalu enda lama udah nya, Tranquil pen bediri ba tisi katil iya dia. Mama, aku udah datai deka besampika nuan, ku iya. Omo pen gaga amat ati. Tranquil pen muka Bup Kudus iya lalu macha ayat satu John empat ayat empat ke madah, Tang kita, anak, Endang agi Allah Taala, lalu kita udah ngalahka sida, laban Iya ke dalam kita lebih agi bekuasa ari iya ke di dunya. Iya pen mejamka mata iya lalu besampi. Terima kasih Tuhan ke pengidup anak indu Nuan tu, ku iya. Nuan udah ngasuh aku datai kitu. Nuan udah meri aku pengering enggau pemerani bepasa sereta besampika iya selama tiga hari ke udah tu. Nya alai, diatu, aku minta Nuan Tuhan ngeraika menyadi aku Omo tu dalam nama Tuhan Yesus. Amen. Malam nya, Omo tinduk jenak keterubah iya dalam beberapa taun. Pemedis iya udah surut. Ari siti, Chan Kil datai baru lalu besampi enggau iya baru. Iya besampi sereta bepasaka Omo pengelama dua minggu. Bisi ari siti, Omo ngenyit nanya iya, Dini endur gerija kita? Tran Kil Pel madahka alamat gerija Seventh-day Adventist ke enda jauh ari rumah iya. Taja pia, iya enda ulih bejalai, iya pen minta tolong. Pagi hari Sabat, Tran Kil datai lalu nanggung Omo ngagai motosikal iya lalu mai iya ke gerija. Sabat ke datai, iya mai iya ke gerija baru. Enggau Sabat ke udah nya, enggau iya ke nangkanka nya. Tiap hari, Omo makin kering-sekering. Ba Sabat keempat, iya ulih bejalai kediri ke gerija. Chan Kil pen alit ati meda Omo bejalai kin kia dalam gerija. Tu sigi kereja ajih Jesus tu, ku iya. Aya Omo enggau bala sida sebilik ke bukai gaga ati meda iya udah gerai agi ari ke selama tu. Tang, sida enda rindu meda iya ngagai gerija. Sida iya ukai orang Kristian. Lalu sida ngasaika Omo tu udah enda bebasaka pengarap asal sida sebilik. Nya alai, aya Amara pen mai sida sebilik berandau besai. Ba mua bala sida ba mua bala sida sekaban dia, Aya Amara bediri lalu ngakatka siti Bup Kudus chelum ba jari sepiak, lalu Bup Kudus Pengarap Lama sida ba jari ke sepiak. Ni bup ke dipilih nuan? ko iya nanya Omo. Ingat, enti nuan enda milih Bup Kudus Pengarap Lama kitai sebilik, reti nya nuan nadai agi bisi agi dalam bilik tu. Omo ngingatka diri ke udah sakit empat taun enggau baka ni iya udah digeraika. Iya pen nengkadah ke langit. Aku milih Bup Kudus, bup ke chelum iya. Aya Amara pen merening ngagai Omo enggau perening ke ngeleseka iya. Au meh. Nuan ga udah milih Bup Kudus, diatu ambi meh iya lalu ngajar kami, ku iya. Mata Omo pen berengkah belai. Iya enda nemu macha. Nuan nemu aku enda nemu macha. Aku nadai kala besekula, tang orang ke besampika aku macha ari Bup Kudus lalu aku pen digeraika. Aku pechaya ke kuasa Bup Kudus nya ulih ngaga lebih mayuh agi ke aku enggau ke kita mega, ku iya. Enggau ati ringat, Aya Amara ngasuh sida sebilik ngumpul barang Omo. Nuan udah nyadi orang Kristian, ku iya. Nya alai, kin meh nuan ngagai orang Kristian. Kami enggai agi begulai enggau nuan ditu. Omo nadai bisi rumah endur diau. Lalu, iya bemalam ba rumah bala pangan kin kia. Taja pen pengidup pedis, tang, iya iya enggai ninggalka Jesus. Lebuh anggota gerija ninga pasal iya, sida pen meri iya endur diau ba kompaun gerija. Nya alai, dia meh iya diau nyentukka diatu. Aku meri terima kasih ngagai Tuhan ke udah meri aku ruang bilik ke baru, ko Omo. Aku deka begulai enggau Tuhan Jesus belama-lama iya. Sekeda ari duit pemeri Sabat ke-13 ba kuarter tu ila, deka nyaup ngaga Sekula Sekondari Kobaya Academy di Conakry, Guinea. Ke endur pengerindu Jesus ulih diajar ngagai nembiak datai ari ruang bilik ke ukai Kristian. Nya aja berita misyen kitai kena sehari tu. Selamat Hari Sabat. Selamat betemu baru bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus. Nama berita bala kita? Arap kitai terus gerai sereta lantang dalam jaga Tuhan Jesus. Nyadi kitai terus dalam pelajar ke semilan ba pelajar sekula sabat kitai minggu tu. Nyadi enggau aku di studio bejurai ke pelajar kitai iya nya Elder Simon. Selamat datai ke studio Elder. Terima kasih Pastor. Nyadi alu awak ke nuan ngiring tua dalam sampi sebelum sebedau tua belajar. Okey aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai di menua surga, puji terima kasih Tuhan sehari tu kami ulih datai baru. Deka belajarka pelajar Sekula Sabat, iya ke nyadika berekat dalam pengidup rohani kami. Nya alai Tuhan kami besampi diatu, minta kuasa Roh Kudus Nuan bisi enggau kami, lalu berekatka program tu ngambika nyadi berekat ke tiap iku iya ke mending. Terima kasih Nuan ninga sampi kami, kami minta dalam nama Tuhan Jesus Kristus Juruselamat enggau Tuhan kami. Amen. Amen. Okey nyadi ba pelajar kitai minggu tu inya numbuhka runding ti menang. Reti nya runding tauka ulah kitai. Nama utai ke dirunding kitai nya mega iya ke nyadi dalam pengawa dalam ulah kitai nya pia. Nyadi dalam nyuka semua dalam pengidup bukai semina dalam pengarap. Enti kitai nya berunding utai nya ulih dikereja kitai munyi ku jaku orang kemaya hari ti positive thinking kenu ku orang enti utai runding kitai baka nya iya senang selalu deka nyadi. Nyadi pelajar kitai minggu tu kitai deka belajar baru nengah teladan Jesus empu. Iya nya ari Jesus empu baka minggu nyin tadi lalu baka ni kitai meda uhh Jesus uhh ngereja pengawa iya, baka ni runding iya uhh ba orang mayuh, jaku iya, ulah iya enggau orang mayuh iya ke nyadika batang uhh ajar tauka teladan ba endur kitai dalam kitai nginjil. Ngambika kitai mega mujur baka Jesus iya ke mujur dalam ngereja pengawa injil iya. Nya alai awakka nuan uhh ngagai pelajar kitai ba hari Ahad nya elder iya nya pasal penerima ba injil. Okey enti kitai ka menang numbuhka runding ti menang deh kitai meda pengawa tauka teladan kereja iya ke digaga Jesus. Siti cherita iya ke ditulis iya ditulis ba Bup Kudus kitai iya nya ba John bagi empat ayat tiga ngagai empat nya cherita siku indu orang Samaria iya ke betemu enggau iya ba telaga. Nyadi enda ibuh aku becherita pasal cherita nya iya tang aku terus ka ngagai batang pejurai kitai. Enti nadai nabur. Enti kitai nadai enti orang nya nadai diberi, nadai meh utai diterima ti nitihka dia laban tu penerima ba Injil. Nyadi bekeni gaya kitai ulih menang ba Injil laban enti nadai diberi. Laban kitai meda dalam pejalai ari Judea ngagai Galili, Samaria tu nadai ulih dikelawang. Nyadi enti ulih orang ka ngelawang ka Samaria tu laban anggapan Orang Judah tu nadai ulih begulai enggau orang Samaria laban orang Samaria tu orang kapir. Nadai manah lah reti enti jaku kapir tu. Ti jaku kasar kitai diatu nyau ka baka baka kitai madah ih baka ukui orang nya. Ka nya gaya pastor. Reti nya laban orang nya nadai nemu Tuhan. Nyadi dia pemenang Injil ba Samaria tu nadai laban nadai orang. Nginjil. Nya alai Jesus iya nya meh keterubah iya mai pemenang ba Samaria nya tadi. Sampai ka orang di Samaria nya tadi, jangka ku dalam cherita tu orang keterubah iya lalu nemu Jesus. Sida enda murid nadai ngelala laban Jesus madah ke diri empu. Laban orang ba indu nya tadi madah, Kami nemu Mesiah ka datai. Aku tu meh iya. Kenu ke Jesus lalu dipadahka Jesus terus. Dia kitai meda Indu Samaria tu tadi enda lebuh iya ninga Jesus nya ke Mesias, iya lalu madahka orang. Dia kitai meda pemayuh orang datai lalu ninga Jesus. Sida lalu ngetanka Jesus. Dia kitai meda Jesus lalu diau dia kenu ka lebih kurang dua hari. Lalu udah nya kitai macha iya dalam Rasul lapan ayat 14. Lebuh Jesus udah ke serega menya neh. Kitai meda asil ari tadi pengawa Jesus nya tadi. Lebuh sida rasul di Jerusalem ninga orang Samaria udah nerima jaku Allah Taala, sida lalu ngasuh Peter seduai John ngebas sida. Dia kitai meda lebuh Jesus bejaku dau dia bedau dipeda asil iya. Tang diatu. kitai meda asil. Lebuh maya nabur kitai nadai bedau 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 meda. Tang udah nya asil iya kitai meda. Mayuh orang nerima Jesus lalu mayuh orang dibaptisa John seduai Peter. Tu meh pemenang iya ke dibai enti lebuh kitai nya tadi mai Injil. Kadang-kadang iya bisi penanggul ditu tadi pastor. Kelebih agi tadi enti orang nya meda orang nya orang jai lalu kitai meda pemedis ka bejaku enggau orang nya laban adat. Nyadi nama nya tadi cherita tu lalu ngempas agi kitai diatu. Laban mayuh bala kitai diatu kitai nadai ulih bejaku enggau sida laban adat nyekat kitai. Nya alai Injil enda ulih diberi. Tang kadang-kadang orang nya nemu kediri kada enda Jesus empu datai pelaba aku negu orang nya. Baka iya ke negu ati indu di Samaria. Pia ko pemenang iya. Ba ari Ahad nya peda aku pastor. Au, terima kasih Elder. Nyadi nya sikap sikap iya ke nadai nulak peluang ngagai orang bukai. Nyadi dalam pelajar nya aku bisi meda siti konsep ke manah kadang kadang kitai oh anang kitai ngagai menua orang nyin, anang kitai ngagai kampung orang nyin nadai orang nya. Nadai orang nya nerima. Nadai orang nya kan ingai ke Injil. Bisi gerija bukai dia. Au, bisi gerija bukai, bisi pengarap bukai. Pengarap bukai. Nya alai bala sida rasul baka nya meh runding sida bala anak murid Jesus eh ngembuan runding ti pengenya. Tang Jesus ngembuan runding iya ke ngelui haa iya meda bisi jalai peluang. Bisi peluang ke bedai. Nyadi ba hari Isnin iya nya ngenang ka runding ti berubah. Nyadi dalam pelajar tu kitai meda bekeni ulah kitai iya ke bendar beguna amat dalam nentuka semada pengawa kitai nya tau berasil tauka enda. Pengawa kitai nya mujur tauka enda, iya bepanggai ba ulah kitai. Ulah kitai, kaul kitai, jaku kitai enggau orang. Nyadi dalam pelajar kitai tu bisi ngenangka pasal dua iti cherita. Siti cherita pasal siku indu Kanaan iya ke datai ngagai Jesus minta kasih iya laban anak iya kena rasuk antu. Tang enti kitai meda dalam cherita nya, iya gaya ke ditulak Jesus nadai nerima iya. Tang indu tu kih bendar terus minta minta kasih Tuhan Jesus indah ke ukui pun kenu ke iya makai meh teda lalu ari ari labuh ari mija ne iya. Baruh meh jaku nya. Au baruh meh ngemaruh ke diri iya nya alai ninga jaku nya Jesus laban iya ke nemu runding kitai mensia iya endang sengaja ngeluar ke jaku baka nya ngambika nyadika ajar ngagai anak murid iya empu. Tang dalam cherita tu kitai meda Jesus lebuh iya ke bejaku, iya nguna jaku ke chukup manah sekali agi kitai meda teladan iya lebuh ke bejaku. Iya sekali agi baka pelajar kitai ke udah minggu nya kemari iya muji indu nya ke alai iya madah ke nuki iya ba ayat 28 ke nuki iya endu ke nuki iya besai pengarap nuan nuki iya. Utai ti kedeka nuan deka nyadi. Lalu maya nya mega anak indu iya gerai. Nya alai dia kitai meda Jesus ngena jaku sekali agi ti meransang. Baka nya mega dalam cherita ke bukai, iya nya cherita Mary iya ke natak kaki Jesus ngena minyak. Lalu bala rasul iya nadai nyamai ati meda pengawa indu nya. Ba aku laban sida iya nemu sapa indu nya. Sida nemu latar belakang iya, nemu pengawa iya, ulah iya ke sebedau tu. Nya alai lebuh sida meda iya datai ngagai Jesus, sida enda lantang ati. Enda nyalah-nyalah baka kitai kadang kitai mensia nadai ulih ngumbai orang nya tau berubah. Enti iya udah bekenya suba, bekenya meh iya ulah iya tetap jai, tetap enda manah. Nya alai runding kitai tetap nadai bisi manah ba iya. Manah pan pengawa iya jai meh dipeda kitai. Laban runding kitai agi dikuasa ulih perangai iya ke suba ba ba iya ke ditemu kitai. Nya alai dalam tu aku meda baka nya mega bala rasul bala murid Jesus ke meda indu tu laban nemu pengawa iya. Tang dia kitai meda Jesus nadai agi ngembuan runding ti baka nya. Iya udah ngembuan runding ti berubah nemu pasal indu tu endang amat-amat udah berubah ari pengidup iya datai ke iya nyebut kenu ke iya. Iya udah ngereja utai kenu ke iya, utai ti ulih dikereja iya, lalu udah natak tubuh aku kena nyediaka aku nyadi kena nyediaka aku dikubur. Jesus nemu, sebedau iya mati, iya nemu diri deka mati. Tang tu meh siti orang iya ke ngurap iya sebedau iya agi iya agi idup, ya, ngena minyak. Nyadi pengawa iya dipuji ulih Tuhan Jesus. Lalu Jesus madah pengawa iya tu deka dikenang ukai semina sehari tu, ui jemah-jemah ila nyentukka kitai sehari tu mega agi mega kitai ngenangka pasal pengawa Mary iya ke natak minyak ba kaki Tuhan Jesus. Nya alai dia kitai meda dalam prinsip tu kitai belajar ari Jesus nguna jaku ke selalu meri peransang ngagai orang kelebih agi enti orang nya udah labuh kelia. Kitai enda patut lalu ngasuh iya. Nama nya teruk agi patut kitai meri peransang ngagai utai ke tau ngasuh iya nama nya maju ke mua. Nyadi tu ti ngasuh Mary ulih maju laban meda Jesus ke nerima iya meri jaku peransang ngagai iya. Nya alai awak nuan terus ngagai pelajar hari Selasa iya nya madahka pasal pemendar dalam pengerindu. Ok aku terus ngagai Testimonies for the Church Volume semilan lembar 189 jaku Ellen G. White ke madah, Enti kitai kenukia maruh ngemaruhka diri ba mua Tuhan, ngembuan ati ti manah sereta siru ba endur siku orang aja iya ke nerima Tuhan, iya deka nyadi 100 iku. Kitai meda tadi indu Samaria. Tegal iya siku aja. Sida sekampung-kampung. Aa lalu sekampung. Baka manok sekerungan. Ya. Aa. Dia kitai meda iya baka padi tadi ga seleka iya ulih ngeluarka 100 tangkai. Baka nya meh sempama iya enti ba padi. Nyadi Paul ti ngansak kitai madahka Injil ukai semina ngasuh Bala ensama iya aja tang lalu ngagai kitai diatu. Ti kitai meda ba Episus 4 ayat 15. Kenu ku iya, utai ti bendar, kitai enda tau enda bejaku ke utai ti bendar dalam pengerindu kenu ku iya. Laban lebuh kitai ngembuan teori ke beketu tadi iya nya ngemaruhka diri ba mua Tuhan, ngembuan ati ti manah sereta siru, kitai meda nama utai nyadi ba Menua Tesalonika, ba 2 Tesalonika ayat 1 agi 3, pengarap orang dia kenu ke lalu mansang. Pengerindu ke pangan diri lalu nambah menambah. Sida iya lalu ngembuan ati ti tan taja pengenat ke macham pemerinsa enggau macham penusah. Ha. Enti kitai munyi ke aku tadi enti tegal siku iya ulih nambah 100. Enti kitai gagal mungkin kitai engka nadai Kunchi ngemaruhka diri ba mua Tuhan ka kurang kunchi nya lalu nadai ngembuan ati ti manah sereta siru. Laban enti kitai ngembuanka nya kenu ke Ellen G. White tadi enda iya ulih bebuah nyadi 100. Ba nama nyadi enggau gerija kitai enti tegal siku orang iya ulih nyadi 100. Enti bisi anggota kitai 100 iku ba gerija darab 100. Nyadi 1000 eh. Berapa? Nadai nya ka 1000 pastor. Enti 100 darab enti 100 iku darab 100 1000 meh. Nya. Peda kitai asil iya tadi. Tang lebuh kitai nabur, kitai bedau ulih meda asil. Tang dudi iya baka indu nya tadi asil iya deka dipeda dudi. Au. Nyadi terima kasih Elder. Nyadi dalam pelajar hari Rabu ngira kira ke sama dia laban ba pelajar hari Rabu tu nama kebuah orang nerima. Kebuah orang nerima jaku ayat ke aku bacha ngagai kitai ke bisi diberi dalam pelajar kitai nya dalam Epesus 4 ayat 32 kenu kian lalu nelap enggau pangan diri, siru enggau pangan diri, ngampun pangan diri baka Allah Taala ti dalam Kristus ti udah ngampun kita. Roma 15 ayat 7 kenu kian nya alai sambut pangan diri baka Kristus ke udah nyambut kita kena ngemuliaka nama Iya. Nyadi dalam kunchi tu reti nya penyiru kitai, pemanah kitai, pengasih kitai enggau orang, ulah kitai iya ke nunjukka kitai ibuhka orang tadi. Ari nya baru Injil nya tau diterima orang. Lebuh kitai udah nunjukka ati kitai ti sigi amat ibuhka pengidup sida iya, ibuhka penyelamat sida iya. Nyadi lebuh kitai nunjukka kaul kitai ti manah enggau orang, baru kitai lebuh Injil nya dibai ngagai orang, orang sigi nerima. Munyi ke nya tadi meh nya beratus kali iya tau belipat iya, belipat iya. Tang enti iya enti enda berasil munyi ku nya jaku nya tadi mega elder laban nadai dikenataika enggau penyiru penyiru penyinu kitai ngagai orang bukai. Lalu awakka nuan terus ngagai pelajar hari Khamis nya ngajar pemendar dalam pengerindu. Okey. Nyadi enti nadai ngajar pemendar. Nadai ga pemenang ka ulih. Ba enti isi orang ngajar, nadai orang ngajar neh. Nyadi nadai ga pemenang nya ulih. Tang enti nadai pengerindu pulai ga ke baru ga, orang enggai menerima. Tentu orang rari neh. Lalu kitai meda Jesus baka ni iya ngayanka pengerindu enggau indu ke ba telaga tadi neh. Enti kitai meda sempama. Enti sema iya nyebut ngagai indu nya ba mua orang mayuh, Ditu lima iku laki udah gagau ngudi enti iya sema ke temu ngembal ke indu nya ba mua orang mayuh. Jangka ku nadai pindu nya lalu nyumpah iya indu nya. Ha. Nadai ulih diterima tang Jesus kediri iya madah amai betul saut nuan nya kenu ke laki te enggau nuan diatu pen ukai menya laki nuan kenu ke betul saut iya. Dia indu nya tadi lalu madah. Nuan tu nabi. Punu indu nya lalu tebuka ati indu nya. Ti sema iya demua orang mayuh iya ngembal jaku nya tadi pastor. Nadai pa indu nya jaga ke ulih nerima iya. Ha dia kitai meda iya ngajar indu nya tang iya enggau pengerindu kenu ke ditu tadi nya. Dia lebuh kitai nusui munyi kenu ke Paul kitai mesti majak nusui munyi kenu ke 2 Timoti 4 ayat 2. Nusui jaku nya lalu majak nusui jaku nya ke nuka enda ngira maya nya ngena tauka enda kitai mesti nguingka ati orang baka Jesus nya tadi. Lalu baka nya mega kitai ke nuka ngerara enggau meransang ngena pengabis pengeliat ati lebuh maya kitai nya ngajar. Nya dia kitai meda perangai Jesus. Lebuh iya madahka kitai bekeni teladan ngajar orang dia iya lalu meri. Jaku ba Matthew 23 ayat 3 kenuka. Jesus ke madah kenuka, Kereja sebarang utai iya ti mantah bala pengajar adat, perangai orang pengajar adat nya kenuka. Kereja sebarang utai ti diajar sida ngagai kita kenuka, lalu titihka ajar nya. Tang anang ngereja utai ti dikereja sida, laban sida enda ngereja utai ti diajar sida empu. Dia kitai meda. Diatu meh kitai meda kadang-kadang mungkin teori ti dikena kitai nya salah. Sehari tu laban Jesus bisi udah ngerara deh dia. Nya alai kitai mesti merening ngagai teladan Jesus iya ke penuh enggau pengerindu. Kadang enda kitai alai mantah munyi nya. Pengerindu nya mengka nadai enggau penyiru engka nadai dalam kitai kelebih agi kitai ke mai jaku Tuhan ngagai orang. Munyi kenu ketua tadi engka nya sebab kitai Enda mujur. Iya. Nya meh dalam dalam pelajar kitai pia bisi mega madah dalam bup dia kenu batang pemendar uhh ke diajar dalam pemaruh ati enggau pengerindu Kristus deka matak ati orang sereta ngubah ngubah pengidup orang. Enti kitai bedau nitihka teladan Jesus sigi enda meh mujur selagi kitai nadai nitihka teladan Jesus. Nyadi awak ke nuan terus meri jaku simpul dalam pelajar kitai ke minggu tu Elder. Okey. Jayat deka ingatka kitai nya tadi manah meh. Seruran ke Nokia. Nyawat orang ke minta kitai nerangka pengadang ti dikembuan kitai. Nyadi ba soalan ari Kamis nya kena ku nyimpulka pastor. Enti orang nanya nuan ku Nokia, nama kebuah nuan nyadi Kristian? Nyadi aku ka bekunsika saut aku enggau peninga. Laban aku orang iya ke jai. Aku ngasai rimpu orang ke bedosa, orang iya ke nadai daya lebih agi dalam perangai, ulah enggau runding. Nya alai bagi aku, aku nguna Jesus. Laban nya kuasa Iya ke besai udah diberi. Laban ba Matthew semilan ayat 13 kenu ke madah, Jesus madah, Iya datai ukai ngangauka orang ke lurus, tang ngangauka orang ke bedosa. Nya alai datai meh kitai semua orang ke bedosa tu ngagai Jesus. Tu kebuah kitai nyadi orang Kristian ungkup saup tu. Laban Jesus ukai ngangauka orang iya ke lurus. Nya alai Jalai ke ditemu kitai ke deka ditemu kitai ba John 14 lalu kitai macha 14 ayat 6, Jesus deka madah ngagai kitai, Aku tu meh jalai pemendar enggau pengidup. Nya simpul aku pastor. Au terima kasih Elder. Nyadi dalam jaku simpul ne nya mega ngingat kitai dalam pelajar kitai tu nama kebuah orang nerima. Iya patut ngingat kitai empu nama kebuah kitai Nerima Jesus siti munyi ku jaku nuan tadi laban kitai ngasai diri bedosa. Nyadi lebuh kitai nemu diri kitai bedosa, Petara tetap nerima kitai ngampun dosa kitai. Nya alai lebuh kitai orang bukai ka datai ngagai Jesus, lebuh sida ka nerima Tuhan Jesus, kitai mega anang enda nerima sida baka kitai ke udah nerima pengampun ari Tuhan Jesus. Sida iya nadai meh sempurna, anang kitai meda gaya pendiau pengidup sida lalu kitai meda oh nuan tu bedau nadai tau datai ke gereja. Nyadi dalam pelajar kitai ba hari lima jaku penambah dia aku macha ari tulis Ellen White kenu kiya dalam Kristus kenu kiya bisi penyiru pengibun domba, pengasih apai indai enggau pengasih penyelamat ke enda ulih banding. Iya mandangka berekat ngena chara ti chukup narit ati. Iya apin puas enti semuti madahka berekat nya aja. Iya ngayanka sida enggau chara ti narit ati laban dikena mansutka pengingin deka bempu berekat nya. Nya alai Jesus ukai semina madah tan ngayanka pengasih nya, nunjukka pengasih nya ngagai orang bukai. Nya alai nya teladan ari Tuhan Jesus lalu nya mega nyadika teladan iya ke patut dititih kitai semua. Nya alai baka nya mega baka nya mega ku iya bala nembiak iya ke lebuh ke diasuh madah pemeri ti besai bendar nya batang ajar ke dipadah ngagai orang enda ulih ngaga nama-nama. Semina pengasih Kristus ti besai aja ulih nganchur sereta ngalahka ati orang. Ka ke nuan ngembuan pemendar, betul pun utai dipadah kitai enti kitai nadai enggau pengasih Tuhan Yesus madah nya ngagai orang ngagai orang nerima. Taja pun iya nemu nya betul. Ya. Nadai ulih menang. Nadai ulih menang. Ya, nya alai nya pelajar kitai, aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami di menua serega terima kasih ke timpuh ke diberi nuan endur kami ulih bejurai ke pelajar awak ke jaku Tuhan meri peransang ngagai kami ngambi kami tau nyadi orang ti menang mai berita Injil ti manah ngagai orang bukai enggau ati ti baruh sereta nunjukka penyiru pengasih baka Tuhan Jesus ke udah nerima kami orang ke bedosa. Nyadi baka nya mega kami mai pengasih Tuhan Jesus diasaika orang ngambika sida mega ulih nerima. Berekat semua bala ke enggau kami begulai awakka sida ulih ngasaika pengasih enggau pengerindu Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami besembiang. Amen. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Khotbah kitai Sabat tu deka dikenataika oleh Pastor Ati Gara. Udah nya, Pastor Ati deka ngiring kitai dalam sampi penutup. Selamat Sabat. Sebedau kitai memulaika persembahan enggau perpuluhan, aram kitai besampi. Tuhan Allah kami di kerajaan surga, arap ke nuan merekatka pemeri kami tu baka pemeri tu ulih ngemesaika ngemanjaika pengawa nuan di dunya tu aru meri berekat enggau pengelantang ba pengidup kami. Kami enda minta lebih, enda minta mayuh. Nuan nemu agi kenyau ari suba diatu sereta bela maya. Nyerah semua tu dalam nama Yesus Kristus nyadi Juruselamat semua kami. Amen. Aram kitai besampi dulu bedau kitai belajarka jaku Tuhan. Apai ke dalam serega, iring kami enggau roh nuan, ajar kami enggau roh nuan. Awak ku tai pelajar kami pagi tu pasal jaku nuan nyadi ke bekal nyadi ke ajar. Ungkup ke pengarap kami sekumbang kami ke dunya tu nganti nuan. Laban kami minta sampi tu dalam nama anak nuan Jesus Kristus tu udah nyadi Raja enggau Juruselamat kami. Amen. Duri. Nama utai ke dikumbai duri? Suba nebak kitai ba jari ba kaki. Duri iya ti dikumbai Paul ditu iya nya ba 2 Korin bagi 12 ayat 7. Nyadi duri tu enti kitai dibanding enggau duri ti nebak kaki kitai chukup pedis. Pedis enda tajam pen dia tauka dikumbai ensiban pen pedis mega. Sampai ke menanah enti enda ulih di nama nya enda ulih diulihka kitai duri tu tadi. Nya alai duri chukup ngemedis kaki jari kitai enti kitai tu tadi kena tancham tauka kena tebak duri. Duri tu ku Paul 2 Korin 12 ayat 7 iya nya ke disebut Paul munyi tu lalu kena nagang aku ngenyumbungka diri ketegal ke pemandang ti baka nya. Sebengkah duri tauka penyakit udah diberi ngagai tubuh aku. Nyadika seruan Sitan kena merinsaka aku. Duri nya mih penguji dalam pengidup kitai. Iya nya disemaka baka penyakit, disemaka baka penyuntuk, disemaka baka penyeranta, disemaka baka penusah, disemaka baka pemedis, disemaka baka pemerinsa. Semua utai ke disemaka baka duri nya ngeruga pengidup kitai, lebih agi pengarap kitai. Alah laban duri tu kitai deka ngelengkaka Tuhan. Baka Nabi Job Chunto iya ke pengabis iya manah. Teladan ke pengabis manah Job walau amat pen iya kena duri. Duri ke nuntung iya, penusah ke nuntung iya, anak iya sampai 10 iku mati sereta. Reta tengkira iya abis sekali. Tang duri iya ke nancham, iya ke nebak tubuh Job enda ngalahka iya. Iya enda ngelengkaka Tuhan. Nama ku Jesus dah pasal duri? Benih ti labuh ba madang duri nya orang ke ninga ninga pesan iya. Tang pengangkun iya ke dunya enggau ke pengaya ngalahka pesan nya. Lalu pesan nya enda ulih bebuah. Matthew 13 ayat 22. Peda kitai ayat 20 enggau 21. Madahka pasal duri. Nama kitai ninga jaku Tuhan? Enti kitai tu tadi nyadi duri, utai jaku Tuhan enda ulih bebuah, enda ulih nyadi, enda ulih ngeringka kitai lebih agi pengarap kitai ba pengidup kitai siku-siku. Enti kitai mandingka enggau pengidup Raja David dulu kelia, iya siku orang ke bendar-bendar besatup enggau penusah. Nama penusah nya? Maya iya ngangkatka diri bujang ke diri dulu suba, kediri iya ngibun bala bedus iya. Nyadi bala menyadi iya nyau beperang. Ya. Iya suah berekak enggau jugam, suah berekak enggau singa. Iya suah meridangka rang jugam iya ti ka makai nama tu tadi bedus enggau kambin iya. Besatup enggau Goliath, munsuh ketiga kali lipat besai ari iya. Diambi Meda iya kering, meda ulih ngalahka munsuh, dia Raja Saul ngambi iya nyadi sedadu. Besatup mega enggau bala munsuh. Nyadi, meda David tu mujur munggurka menua enggau ngalahka munsuh, Raja Saul ngambi iya nyadika menantu. Maya Raja Saul tusah ati, David suah merindang iya enggau muzik, nebah muzik. Genap kali iya merindang raja, Raja ngentum iya enggau sangkuh. Tang ulih disilat tudah David. Nyau ke puas-puas, David tu tadi ngaga diri sakit, entuai datai ngabas iya. Tang iya ke bendar deka munuh David, ukai deka ngabas iya. David ngerarika diri, digiga bala sedadu Raja Saul, diasu Raja Saul. Amat Raja David tu tadi nyadi iya nama nya, udah nyadi menantu iya. Merinsa nadai chukup utai dempa. Minta ngagai orang kaya enggai ga orang ke kaya tu tadi meri. Udah nya indah nya amat iya tu tadi udah empu nyadi raja. Raja David udah nyadi raja nganti raja Raja Saul. Anak tuai iya mati ketegal nama? Ketegal duri Dusa iya ke udah nebak Raja David. Anak indu iya dipasung menyadi iya empu ke benama Amnon. Udah nya Absalom munuh menyadi iya Amnon nya ketegal ke udah masung menyadi iya ke indu nya tadi. Udah nya Absalom ngangkat ngelaban apai empu laban deka nyadi raja. Mati ga Absalom dibunuh sedadu apai iya David. Udah nya Absalom mati, menyadi iya ke benama Adonijah angkat deka nyadi raja ngelaban apai iya. Ditu kitai meda penusah iya ke ditapi Raja David chukup bendar tau ngasuh iya ngejang ari Allah Taala. Tau bendar ngasuh iya ngelengkaka Allah Taala. Tang semua duri penusah iya ke nancham iya ke nebak Raja David enda ngasuh iya ngelengkaka Allah Taala. Iya tetap bepegai ba pengarap iya. Enda putus penusah Raja David dalam pengelama 40 taun nyadi raja. Ni pemayuh penusah enggau penanggul ti ditapi kitai sekumbang kitai ke idup di dunya tu? Berapa kali kitai penusah baka Raja David? Berapa kali kitai tusah, suntuk, seranta, meskin, merinsa baka baka Job? Indah mimit aja penusah datai ngagai kitai. Kitai pen lalu nama nya, eh nadai guna besembahyang pia ku jaku. Nadai bulih utai. Kereja sakit aja aja. Baru sakit nya baru tabin, baru pedis pala, baru sekali masuk hospital. Baru sekali patah tunjuk tauka patah patah kaki. Tang Raja David enggau enggau Job penusah ke ditapi dua iku mensia tu iku udah idup besemak enggau Tuhan, ke bekaul enggau Tuhan. Taja duri iya ke tajam nebak pengidup seduai. Dua iku mensia tu iya ke enda kala ngelengka ke Tuhan. Lebih agi Jesus, iya ke ngesan pemerat dusa kitai. Duri ke dujak ke ba nyadi ke mekuta ba pala iya lebih agi pedis iya ke ngesan pemerat dusa kitai mensia. Kitai nama mimit pedis dia kitai muchau. Ngutuk orang bukai, nyalah orang bukai kitai. Ha, enda nya senu. Ha? Peda. Tegal iya, umai aku enda nyadi. Tegal iya, aku tu enda nurun ke gerija. Tegal iya, aku enda aku enggai nurun sembiang laban ninga jaku iya ke jai. Nyadi semua utai tu semuti sementara aja. Iya ke nyadi ba kitai. Tang kitai ke ngasuh duri nya tadi nguyum din lalu menanah Nya ti ngasuh kitai tabin, ngasuh kitai sakit. Baka nya ga penusah. Enti orang ti bisi bejai kitai, bisi ngemedis kitai, dia nguyum iya tadi enda nemu pansut nanah iya. Laban enda dambi kitai duri nya tadi dalam ati kitai din. Nyadi, dia kitai sampai nya nyumpah diri sebilik, nyumpah orang bukai. Kitai patut beterima kasih laban nadai kala kitai pungkang pemakai di menua kitai di Sarawak ditu. Amat pen kitai diatu benung udah dikena serang Covid 19. Tang agi ke kitai tu tadi bisi utai dempa, bisi utai pakai, agi bisi gari kelambi dikena kitai. Mayuh orang di menua bukai nadai pemakai, nadai rumah, nadai duit, nadai gari. Enti kitai meda ba surat khabar, ba TV, ba YouTube. Mayuh agi orang ke merinsa ari kitai di menua tu. Nyadi baka ke uh, sabat tu kitai ke begempuru ditu laban deka muji Tuhan. Laban deka meri terima kasih ngagai iya laban kitai ke udah laban kitai ke udah gerai, udah nyamai, laban iya ke udah nyelamatka kitai ari nama-nama utai ke nyadi lebuh kitai ke bisi bebadi jalai alun. Mayuh orang tu tadi nama udah bebadi lalu enda ulih bejalai agi. Mayuh orang tu tadi lalu enda ulih makai agi. Semina idup nyawa, idup seput aja. Nyadi pagi tadi aku nurun kitu bisi ku meda orang bebadi di Batu 10 dia. Nembiak siku gadak-gadak kada enda luput nemu ke nya mati enda nemu. Pemati mega siti duri iya ke enda ulih diseliahka kitai. Genap iku kitai enda tu enda ditebak duri pemati tu. Tang Jesus ulih nyabut duri nya ari kitai enti kitai ngengkahka pengarap kitai ba Jesus siku aja. Duri pemati enda ulih diseliah. Tang duri ke bukai penusah penyeranta pe, pe, pemerinsa kitai ulih diseliah laban enti kitai ngengkahka pengarap kitai ba Jesus. Kitai enda tau ngutuk orang bukai ketegal ke pemerinsa, penusah enggau penanggul ke ditapi kitai. Tu meh duri ke dikumbai duri penguji tang kitai ulih nyeliah ke semua penusah kitai enti kitai manggaika pengidup kitai ba Allah Taala. Enti kitai ngambu ngambi semaya Allah Taala, Iya tetap enda nejuka kitai. Pengidup kitai enda tau enda dipanggaika kitai ba Allah Taala. Pengidup kitai ke di dunya tu enda tau dipanggaika kitai ba pengaya di dunya tu, ba pemisi dunya tu. Enda tau bepanggai ba duit, ni pemayuh duit ba pengaya kitai, ba reta tengkira kitai enggau pemakai kitai. Enti enda chukup, bisi agi orang bukai iya ke merinsa ari kitai. Semua utai ke ngemedis kitai nya meh utai ke dikumbai duri. Penguji iya ke nancham kitai, iya ke tau bendar ngasuh kitai ngejang tauka ngasuh kitai jauh ari Allah Taala. Iya ke tau bendar ngasuh kitai ngelengkaka Allah Taala. Tau ngasuh pengarap kitai chelap, tau ngasuh semua utai enda nyadi dalam pengidup kitai, dalam ruang bilik kitai, dalam gerija kitai. Tang ingat, bisi agi orang bukai iya ke pedis agi ditancham tauka ditebak duri. Nyadi ke pagi tu aku meransang kitai laban semua utai iya ti nuntung kitai duri penguji tu deka lesap enda lama agi. Tauka lenyau. Tang semua duri tu enda dibai kitai ngagai surga. Ditinggal kitai nya ila. Nadai kitai mai duri nya laban kitai udah disuman ke udah digerai ke ulih Jesus. Duri nya udah diambi iya. Tang kitai agi diau ba dunya ke bedosa tu, seagi agi kitai diau ba dunya ke bedosa, kitai tetap agi ditancham, agi ditebak duri. Utai ti enda ditemu kitai iya nya, kitai nemu utai ke jai nya meh pengidup, utai ke enda ditemu kitai nya meh pengidup ke meruan, ke belama iya di surga. Enti kitai milih dunya, pemati meruan empu kitai. Enti kitai milih Jesus, pengidup meruan dipenggi kitai. Awakka kitai pagi tu sama-sama beterima kasih ngagai Allah Taala ke udah meri kitai semua utai. Awakka kitai nyikapka ati enggau runding kitai, gerija kitai, anak uchu kitai ngambika semua kitai ulih ngelepaska diri ari duri begulai enggau Jesus. Besampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami dalam serega. Terima kasih nuan udah nyabut duri nya ari pengidup kami. Iya nya meh duri dosa, duri pemati. Amat pen kami kena penusah di dunya tu, pemerinsa, penyuntuk, penyeranta, tang nuan agi ngidupka kami ulih pengasih nuan. Nya alai awakka nuan Tuhan ngi selalu ngiring embing kami ari diatu nyentuk ke nuan datai kedua kali ila. Kami minta semua sampi tu dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus ti udah nyadi Raja enggau Juruselamat kami. Amen. Lagu penutup kitai iya nya Tebah Terompet. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu. Enggau ngarapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Tuhan merkat kitai semua.